ma ri bole. Hwnkhe borok tabuk chini bwskango phai kung kok sabaiya kho. Musuk ma sini phano ri kha sono. Borok tabuk phaiwi, tabuk phaiwi chwng khana muchungo. Nokno chwng aswk din nokno chwng bangwi tongkha. Kagoj pathak maya wngwi phone tongkhana. Tabuk khai chwng aswk tariko de hinwi chwngno borok ekta list khai phung phai sapai nang bole ta phai borok sobaiya. Bo chwng tang khaiya khana ba. Borok phaiwi chwngno line khai bwsa phone to chwng 1 mas ba 1.5 mas bo 10 din sa tongkha phone to chwng tang khai chwng khai manya. Chini kok manya je o company bo kam khaikha. Kunu bo osubida, osubida wngkha chwngno kunu khoti khaiya sa chwng tongo, bo thana sa chwng tongo, bo swkang bo chwng sai tongo. Chini lakh lakh teka chwng tabuk kalaijak, chini bohok thwijak, chini bokhorok thang chwng chai tongmani. Abo se borok chwngno khe khe yakhai yakhai dugo. Chwng hapung sapung mo khe chwng mokol muktwi laiya wng tongo. Sal phai khe abo se tangma khe chwng dukhu nang tongo. O sa chini masa chwng bo kla diya, hwnkhe ba chwng bo bwkha dukhu bele. Abono chwng kha tabuk sao. Nang joto swkango no chini payment pura khaisa ponto chwng kha kamo kha chwng khaili manya. Chwng khaiya khe khaina chini payment pura khaito. Tarpore chwng kam yakhanai. Chwng kam aswk no kok. Kore bole chini payment chwng makha hwnkhe chwng. Ate hwnkhe bo chwng agini bwkhwng chakhali go khuma, agi chwng nok swbai go khuma. Chwng ba thanto jotono chwng bo lama khe nango. Jotoni bangmani kaham khaio hwnwi chwng yakhai dikha bole. Jotono tamo bo payment pura ya. Bongni pokot ni jana ya bole mo sakha hwnkhe. Bong chini bangwi desk ni khaiya, chini bangwi sataiya. Abo gwnwi chwng bahai rwi tola khlaima tongo. Chwngno hachuk besi ni borok hwnwi chwngno borok banok sokha hachuk. Bo tabuk tei banok jokmani. পরে গেলে ওই 1-1.5 মাস। হ্যাঁ, ওই 1-1.5 মাসের পরেই। কিচ্ছু না। এইভাবে এই 1-1.5 মাস, 1-1.5 মাস বলতে বলতে লাস্ট সেদিন তারা যখন গেছিলেন, উনি বললো, 8:30 নাকি অফিসে ছিলেন। আপনি আসলেন। তখন উনি বললো আমাদেরকে 13 তারিখে, ওই লাস্ট জুনের 13 তারিখে ফাইনাল কাগজ দেওয়া হয়েছে, হ্যাঁ, আপনারা অগাস্টের মধ্যে পেয়ে যাবেন। আপনি ছাড়েন না বলে ওদেরকে বুঝিয়ে দেওয়া হয়েছে সেদিন। ছুটির দিন যেন কত তারিখে? 2 তারিখ। 2 তারিখটা। তখন কথা হলো, আমরা সবাই বললাম, দেখেন, একটু অপেক্ষা।